khakowa tndan, di khakowa gogo, di ba aya kipapil ka on na so kala a kai tamok nago so kala a kai ngarngar. La ilaha illallah. Alim, ino oto, na so malakul maut na da a gagaw, da a rano na isembo o indang a mapapadalem ko aya maana niyan na malakul maut. Aya na giyoto da dn a gagaw. Ba kagiya longenos na tig iyan a ino, pnanayan ko ron ka longenos. Ba kagiya gowapo na ino, pnanayan ko ron ka gowapo. No. Allah, miyaneg iyo da gagaw. Panotolen tano so ari so Allah subhanahu wa ta'ala. Na gowani a pagembaalan iyan so Adam. Gowani a pagadenen iyan so Adam na mala so katawi niyan ron a kiyan'ga niyan ron so Adam na pimbaalan o Allah na skaniyan i mipenday ron, ka da a ama iyan nago da a ina iyan. Kena ba inimbawata so Adam. Kagiya pagembaalan so Adam na miyorder so Allah. Hay Jibril, kowa ka kon ko botea ka pagembaalan a Adam. So kiyan'ga on o Jibril na kaisogoan o Allah, na isa a kambasa a tano ron na riyagay niyan so lopa ka kowa ko lopa. Na niyan den kiyapakaoma ko lopa, na niyan on den kakowa, na lominindong so lopa ko Allah, na inikapedi iyan so lopa na da on kowa. Komiyasoy ko Allah, tig iyan a, "Hay Jibril, anda so inisogo aken reka?" Tig iyan a, "Ya Allah, da ako ron kowa ka inikapedi aken so lopa ka lominindong reka." Da on kowa ka inikapedi iyan so lopa. Samanoto na, tonaa i siyaboton, mala i gagaw so Jibril. So kiyagiyoto niyan manga oripen o Allah na diningilan iyan kon so Israel. Totoosi niyo ka so malakul maut na aya ngaran iyan na Israel. Giyoto i ngaran iyan a dati, ya. Matag iyan bo negrar so malakul maut. Israel. Hay Israel, seka kon i kowa ko lopa a. Aya niyan on kiyan'ga na riyagay niyan so lopa. Na niyan den kakowa ko lopa na lominindong so lopa ko Allah. Ba niyan da sakla a. Ba niyan i piyamamakineg, siyakla iyan so lopa. Na isa gari a totolon o manga muhaddith na sii den ko ikanem a lapis a lopa na ron den miyakakowa so, antonaa ini ba, Israel. Na kagiya makowa niyan so lopa ko ikanem a lapis na somiyong ko Allah. Na kagiya makaoma ko Allah, na tig iyan a, "Hay Israel, anda so inisogo aken reka?" Na tig iyan a, "Ya Allah, kati." Tig iyan a, "Da ngka den kapediin sa lagid o kinikapedi on o pagari ngka a Jibril." Antonaa i inisembag o Israel? Tig iyan a, "Ya Allah, basta man a sogoan ka na sogoan." Antonaa i pitharo o Allah? Tig iyan a, "Sabap ko kiyailaya ko reka sa da den a gagaw, ranon ka a maito bo na imanto na seka i tibabaan ko a pakapemonoon ko ko manga baraniyawa." Ka da a gagaw. Miyaneg iyo? Allahu Akbar. Sabap a tig iyan ko da den a ranon ka nago da den a gagaw ngka, miyailay akn rka na ska i tibabaan ko a pakapangowan ko sa niyawa ko manga baraniyawa. Pakaiza, tonaa i reaksyon o Israel, tonaa i miyatharo iyan? Na aya miyatharo iyan ko Allah, tig iyan a, "Ya Allah, di akn anan pngraon i ba sakn i bgi ngka sa assignment sa kapangowa ko ko manga niyawa o manga baraniyawa. Aya mala na so manga manosiya." Ino oto a tig iyan, ino oto a tig iyan, ya hay Israel? Tig iyan a, "Ina o, amay ko anan piyananditan ako iran, amay ko anan piyanintaan ako iran na di akn anan khagaga." Pamakin'g angka oto, totoo sii nga giya kapamamakin'g sa agama, na aya kapkhasabosaboti ngka on na o ba nga plikat iyan ka di mapakasompasompat. Ka o di nga mapakasompat na khapakasala ko kasabotan ka on, na makaoma ka sa walay na miyaribat so kiyainterpreta tano ron. Na ri, di akn anan a tig iyan khagaga, di akn anan pngraon. Tonaa i pitharo o Allah ko malakol maot? Tig iyan a, "Hay Israel, aya bo," tig iyan, "a di ngka on kapngrawan a kagiya pananditan ka ran na ino ka mbaal ako sa sabap. Ka angkai ran di ka pphananditi." Aya na giyoto gari, magmbaal sa sabap. Miyatay arthritis, diabetes, high blood, virus. Tonaa ri inipatay giyoto, diabetes. Tonaa ri inipatay giyoto, high blood. Tonaa ri inipatay giyoto, heart attack. Takin i ba ka aya miyono na so malakol maot. Di ka dn pnggiraw i virus, ka aya miyono na so malakol maot. Miyailay niyo, la ilaha illallah, da a gagaw. Alim, tonaa i maana a ptharoon ka so malakol maot na da a gagaw, da a ranon, a igira na lalayon na pkowaan akn aya ibarat, apiya tig akn gari. matatabo a so sonsoman ka angka a mineral water, na o giyoto i oras iyan, na biyadot iyan on so niyawa ngka. Dapat a. Adn dn man a miyaneg iyo miyatayaw a so pkn iyan na mipagamomo niyan, no. Miyailay ngka ka kna ba miyapikir o malakul maut a da on a kiyapakilam, da ka ba dn i fried chicken na. Allah, adn a kiyamiyaneg iyo ron, no. Sakn na katawan ko ron. Pkn a matang wala ka so bgas a pkn iyan na sisii niyan a ngari na miyatay. Da a kiyagagaw, da a ranon a mapapadalm ko malakul maut. Manotol tano ron manga oripn o Allah ko piyangasasagadan ko kiyapanotola on o manga muhaddith. So Musa, Nabiyullah hi Musa alayhis salam. A isa ini ko pkhababayaan o Allah ko manga panabinabian, ka aya kapkhababayai ron o Allah na di siran di makambitiyarai sa da dn a interpreter. Da a di roba sa direct dn. Giyoto i kapkhababayai ron o Allah. Gowani kon manga oripn o Allah a matay so Musa, piyakiisaan o Allah, "Hay Musa, antonaa i kiyagdama ngka ko kasakit na kasopito sakaratal maut?" Na antonaa i inismbag o Allah, Musa alayhis salam? Na aya gari a inismbag iyan, na manakowa, tig iyan, a papanok a dii malayolayog ko kawangkawangan. Na miyasogat ako a pana. Patonotonog angka, ka mailay. Dii malayolayog na miyasogat ako a tig iyan a pana. Na miyaolog ako. Samanoto na kowan, miyadowa, o. Miyasogat a pana, miyaolog. Aya tig iyan a kiyatanaan ko na plikabo a mayawaid. Aya kiyabasa on o manga loks na marndan so salapis na ba dn pkhabagowi sa isa ka di ta kharaw a. Miyaneg ka gari, miyasogat a pana, na miyaolog, na aya kiyatanaan iyan na plikabo a mayawaid. Na aya tig o Musa a kasakit iyan na di ako phatay, na di ako ron pman phakaawa. Matang o masakit o ka, madidi o ba phatay ka ti, matay na ba adn a kagdam. Na madidi o ba on phakaawa ka kiyabolongan, na kaya di ron phakaawa. Antaa oto, giyoto so Musa. Iniisaan man paroman so Musa, "Hay Musa, tonaa pn i sosonan a kiyagdama ngka ko kasakit o sakarat?" Na antonaa i ismbag iyan man? "Ya Allah, ikadowa kiyagdama ko ko kasakit o sakarat na manakowa, tig iyan, a kambing a oyagoyag a liyonitan sa kobal na giyangkoto a tig iyan a kapakagoraok iyan na giyoto dn i kiyagdama ko ko kasakit o sakaratal maut." Antaa oto, so Musa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga oripn o Allah, o di ako karibat na miyapanotol sa hadith ko kiniropaan iyan ko malakul maut. Na aya gari a kiniropaan on o Rasulullah, la mu'ayanatu malakul mauti ashaddu min alfi darbatin bis-sayf. O di ako maribat, goro akn, na hadith aya. Antonaa i maana nga pitharo o Rasulullah? So bo, a tig o Nabi, so kakailaya ko ko malakul maut na tomo i ba ako dn mataratd a pdang sa makasanggibo. Giya bo a kakailaya niyan ko malakul maut. Na ilay, antonaa i ba, gogodn tano pman ka di tano di pakandayday ron so bontal o malakul maut. So Ibrahim alayhis salam, giya so Nabiyullah Ibrahim, miyakaisa na miyaoma niyan so malakul maut. Tig iyan a, "Hay malakul maut, pakiilayin ka rakn," a tig iyan, "i mambobontal ka ko masa a kowaan ka sa niyawa so da lakay tawbat." Prilaya ko niyo, labaw so manga ulama o. Kaya kon siya lay no sarakan siya term na da lakay tawbat, ka samanaya man na malakay tano tawbat. Pure. Kataman man sa di sii siring karang so niyawa na open. Na o ba nga bed na yawa ya, amay ka makaoma sii so niyawa, di ka dn di tenodan. Na o ba nga oto na yawa ya, nga kapemangni sa rila. Ka o giyoto i nayawa ngka, na goraokan ka so Allah, na teman so loo ka, na aya magoraok ka na rogo, na teman so rogo a pkhagoraok ka, na aya dn a maodod na giya mata ngka, na da dn a kipantag a kapnggoraokan ka ko Allah. Ba nga oto na yawa. O sakan-sakan na, insha Allah, na imanto na taasan ka maid niya Allah. Di ako dn pmbabalingan ko manga kalalalongan, manga kadostaan, ka aya gari a research akn on na wallah, ka sa raginan i nggolawlaan ka, na apiya pn mitekimeg so dosa ngka ko langit sa kapkala iyan, na prila o rilai ka o Allah, na mangka ago pn inimbawata a da dn a dosa niyan. Miyakalalaman a pag-asa tano. Na kaisa ka na lagid o aya mapipikir ka na, na kiyalim. Kiyabologan bo na o ba bn ko ana sarakan si baba salo anda kapalapai. Piyaminikorot na bl, piyamiyakatana na ombi. Na ribat a kiyanan, na tiyoba ka pman di kapito, ay, na iyawangad na may kami korot a kapalapa, na riya. Na ri, manga oripn o Allah, sa manan totosin iyo, ka para opama ka isi akn skano ibarat, ago mira anda tano oto matatama, na maptero ka alim so Nabiyullahi Ibrahim, na miyakapiyapiya oto, na di tano dn magisa, ka miyakowa na miyabisto tano, na iniisa tano, na di tano miyakasmbag, na miyabad trip tabad na ka, to na abso to a salakaw a pmamakin'g iran. Na ri, pakiilain ka rakn ko na antonaa i pitharo o Malakul Maut, tig iyan a, hay Ibrahim, di nga rakn anan di pagongaya ka, opama ka mailay ngka so mambobontal akn na di nga magaga. Antonaa i pitharo o Ibrahim, hay Malakul Maut, pagarapn akn rka, na ko na pakiilain ka rakn a, hay Malakul Maut, pakiilain ka rakn ko na, na so kiyailay o Malakul Maut sa sincere so Ibrahim sa kailaya niyan on. Na antonaa i pitharo iyan ko Ibrahim, tig iyan a, hay Ibrahim, dingil ka. Dingil ka. Na iniyan kiyadingil. Na tiyalowan iyan paroman. Dingil ako ngka. Na iniyan dn kiyailay ko Malakul Maut na kiyadaan sa tanod na miyakolaps so Nabiyullahi Ibrahim alayhis salam. Mailay ngka kasakit iyan. Na gogodn tanod na onta tana iyan, o kamay ko na tig a alim ino oto kakolaps. So gari so kiyakolaps iyan na kiyada iron sa tanod, na kay makatanod na inisa. Hay Ibrahim, ino ka oto kakolaps? Nago ino ka oto kadai sa tanod, na di ako a tig iyan kadaan sa tanod i miyapandang akn so Malakul Maut a pisawarwaan a baraibo niyan na palaya dn pkhapoon a kadg. Da ka ba niyan mailay o, kamay ko na iniisi o rakn a maino osto na makapapawala tano, ka da ko mailay. Giyoto, malo ka manggdam a. Wana maoma nga san sa karsada, plalakaw sa lo ka karsada. Aya kapkhailay on na palaya dn kadg. Inisa man paroman so Ibrahim, "Hay Ibrahim, ino ka oto kadai sa tanod? Ino ka oto kakolaps?" Na di ako a tig iyan kadaan sa tanod. Di ako a tig iyan makolaps. Miyailay akn so Malakul Maut. Rijlahu fil ardi. A so a tig iyan so mbala a iniyan na sisii ko lopa. Wa ra'suhu fis sama, na so olo niyan na ttpr ko kawang-kawangan. Tito ko mala a kaadn on. Na ipndair tano ron, malo ka kon estimate a opama ka giyoto i kailay ngka ko Malakul Maut a opama na khagaga ngka. Na o sakn i pagizii niyo na matang ko Allah, ka aya paratiyaya ko ron na o giyoto i kapandang angka ko Malakul Maut na o di ka mamakailay sa star. Korek aya? Masakit oto. Opama na aya kailay angka on na so mbala iniyan sisii ko lopa, la ilaha illallah. So olo niyan na sisii ko kawang-kawangan. Na estimate akn on da, pakaparatiyaya kano ron sa di na tharoon ko so katawi ko ron o. Matang ko Allah, ka aya paratiyaya ko ron na o giyoto i kailay angka ko Malakul Maut na ba anda di makatoto na palong ka. Di ka nonoan. Korek aya? Ati o ipkhalk ka tiyan so matag totol. O ba kano san a tiyan pokit sa kna korba da ka matang wala ka na pkhaoma on a tomitima. Na di ka pkaro so mong sa kota manga madang ro. O di ka kaonoti, ba nga o di pagonoti, ka o pangolong a pigilay na ka na pkhaoma sa kna tomitima. Totol bdn oto kon siya. Na aya pn a kiya di mapanoto na to na ri pkhaoma sa na ri a tomitima. Ka o da a kiya da olo niyan. Miyatalatala wa ka aya pn a di mapanoto na ka o da a da olo niyan. Ino ngoto pkhalk ni da olo niyan. Ba ka niyan khkhb. Aya maana i khalk na miyapanoto na ka o da a kiya pati olo. Di ka malk i piyanda nga prerok na olo, olo. Na ri, gdam nga. Piyakalk-kalk, matag totol a tiyan na ipkhalk ka, o manangkop na o. Sa kiyakababaloy niyan a piyakalk-kalk. Wallahi. Ka estimate akn on na o giyoto i kailay angka ko Malakul Maut na o sii ka niyan maoro sa kalasan na piyabaroraw. Na matabid ka, kakalipatan ka o ba sorokn. Katawan iyo so kayo a baroraw, a tnakn. Matang wala ka gda akn on na di, matabid ka, na kalipatan ka o ba tnakn. Na o sii ka niyan maoro sa kaingda, na matang wala ka piyaminline, na katmbitinan ka, kalipatan ka o ba korinti. Piyora riyo. Na o sii kaniyan maoro sa kilid a Ranaw. Na apiya di ka matao lomangoy, na wallah ka makhato ska a Ranaw. Aya ka katawi nga sa Ranaw na ba pn lopa a. Lagid o di ka sii khabnaran. Ba anda sii ka khabnar i sangap tero nga last. Ba kano da makasimati sa piktda so. Dowa rpa ko mpaw na da on spit. Na aya pn a miktdo na maito a so. Piyagiyaginaw niyan na makabibilib a grabe i kiyalikin ako ron na dowa rpa na. Na aya pn o ba giyoto i kailangan ko malakal maut, la ilaha illallah. Na ri, manga oripn o Allah, samanan miyagdam tano a kailangan na ikalk tano so malakal maut, la ilaha illallah, a di dn dowa-dowa na adn a oras na pkhlngan iyan. Na sompatan tano aya saya tano dn pakaori a manga oripn o Allah sii sa giyangkaya isompat tano ron, manga oripn o Allah, sii ko rk akn on na palapalaya tano dn a ipatay. Ka miyokes sa mndka, loyaan sa gndaan, na ptay ka dn. Oto na manga day, miyapasad ka imanto a riparado ngka. Pagizaan iyo oto sa ginawa niyo, o. Ginawa ko, pitharo i alim a miyawapat a babay a miyaina, di ipagamagn o antawa i tondog rkami ron. Na ibarat ba so ma-surprise a ska i sikan, flight. Ska i sonod. Tonaa i lotoo ka? Na isi nga ginawa ngka, o, na smbag nga ginawa ka, tonaa i lotoo ka? Na o ba ka pamrak. Ginawa ko, minitaman ka. Ka da dn a loto. Katharo ngka rkano na madakl man ari a kaoma o kapatay a makasasangingi, makagogoraok sa di kagoraok a binatang a giya kowan, da dn a matitiyag iran a loto. Na ba niyo bn thataroan a giya i madakl. Na ba anda mapiya na tpngan tano ka para mailay tano bnar o. Na aya kakailay tano siya na evaluation a tig o English a. Ma-evaluate tano sa di matoy so antonaa i ba ginawa tano imanto a, pamakin'gan iyo ka evaluate na kano, na para mailay niyo a bnar dn a madakl a manga taw a di riparado. A kailangan na miyawid tano aya, kalo, alin, tonaa oto. Pkaoma so malakol maut, na pkaoma so kapatay, na pitharo akn a madakl a di riparado. Tig ka alim, ino ka pitharo a? Tonaa gawii kagiya? Sabto. Sabto kagiya. Tonaa i miyapasad ka amal? Oman i pisa katawan a smbag iyan sa na ginawa niyan, nga miyagdam iyan a osto a, koyaw. Allahu Akbar. Pakarereg na, ano, para miyakapiyapiya o. Tonaa i miyapasad ka amal? Na praktisan tano dn. Sabto kagiya. Miyakabatiya ka sa Qur'an. Tiya dn man a pkhataw na Mranaw da Qur'an iran. Ay labot iran sa Qur'an, ari. Allahu Akbar. Gowani na pkhataw sa na ikonsyalay sa ko banda oto pmamangodaw, na miyakapiyapiya so btad gowani. Di ngka katawan o lagid tano sii sa norte. Gowani na miyakapiyapiya. Makapopoon ka ko siyal sa masgit, na pmbaling ka sa walay ko kasambayangan sa isa, na pkhan'g ka so isa a walay a pmbatiya siran sa Qur'an. Na maando ka roo pman na pmbatiya siran sa Qur'an. Makaoma ka sa walay na so pamilya nga na pmbatiya siran sa Qur'an. Gowani a miyakapiyapiya. Imanto na miyada oto. A makapoon ka sa masgit, na mbaling ka sa walay, na psagadan ka so isa a walay na kardo. Miskaro pn na kardo. Miskaro na kardo. Makaoma ka sa walay na kardo. Sa ko mibalita a miyaba na ABCB na madakl a miyakadmo. Ah, grabe, probinsyano. Miyakandamar, Allahu Akbar. Kna ba i minindamar iyan a agama. Giya na piyopiyor dn aya. Na riga ri, miyagdam iyo, la ilaha illallah. Miyada so pmbatiya sa Qur'an. Na imanto a tig akn a praktis aya, piyakin'g tano ko manga ginawa tano. Sabto, miyakabatiya ka sa Qur'an? Da. Isa ko Diyamat? Da. Pakaisga nga roo dn? Roo dn. Tonaa i mapipikir ka, mapita? Da pn o. Apakambtowan on. Na kaida ki mambo ka, igira pmakin'g na wasiyat, na igira man aya di mamakalat, na matanga madakl pn a pndang. Yorod na na. Mapita na da ka da bo pagali. Ari sa mana miyawid tano anan akal. Na ari miyakabatiya ka sa Qur'an? Da. La ilaha illallah. Ino oto? Miyakowa a satoran. Ka miyaolog sa lopa na tsik, maasa ka. Di ka pkalokat. Na piyagbangan na ba onga di pkapoliya, sasamatn ako. Giya dn ari, la ilaha illallah. Tonaa pn ari alin, miyakabatiya ka sa Koran, da, ino oto, miyakowa telebisyon. Ka adn a pkhatoon ka a walay a kiyakowasa iran sa telebisyon, adn a telebisyon sa kowarto. Adn a telebisyon sa sala. Adn a telebisyon sa kitchen. Amay ka mati na taman sa CR. Ka para mambo piya di ka nrirok na pkhailay ngka on. La ilaha illallah. Piya di pkakan na ilay angkoto a walay na adn a signal on. Adn a GSAT on, la ilaha illallah. Na panik ka on a da a Qur'an iyan. Na isa na ka on sorga ka sii na matay. Allahu Akbar. Nari, samanan manga oripn o Allah, praktis anan. Nari, miyakabatiya ka sa Qur'an, da, alin. Ino ka da makabatiya sa Qur'an, kagiya ko Sabto, miyakowa Facebook. Minimum na isa sa kita mrana may. Piya mambo miyakatoato na account iyan. Pero kna sa kna, kna ba rakn anan marata, miyakapiyapiya rakn anan. Sa miyapiyapiya rakn anan ito, na igira pnggogodn ko siyan na miya-high-tech man so kapakasorga imanto. Na miya-high-tech so kapakanaraka. Ngkaino oto na giya Facebook na lagid o mineral, odi na lagid o baso. Tagoy nga sa mapiya ka miyatago na halal. Tagoy nga sa tandoay ka haram. Na lagid o Facebook, aya kiyaosar angka on na agama na number one. Aya kiyaosar angka on na TikTok na, aya TikTok. Giya dn ari. Igira di ako di ma-post sa Facebook na kiyatigas mambo ko siya, lap comment. Kaya kiyamatotolig iyan so langon a tolig. Kay pkaato ka kay sa media riyo. Ba lagid di tadi mangosiyat, na ba di kaya o ba mikorot. Tigas mambo. Allahu Akbar. Na, sakn man na a-identify na roo na ngaran akn na Alim Marjan Mimbalawag Sarip. Ka para ko na da ka pkaraw ko moment. A di pn na masosoat. Kaya na ino ka dn bo, ras makaoma tano bo sa maori alongan, ba ka di maka-comment sa naraka. Na ri miyakowa Facebook, la ilaha illallah, mababa sa alongan a di mangros. Giyoto dn o. Di ba so touchscreen ka? Giraw nga siya ka-cross. Na antonaa i kapakiyapakaloy giya na tig o manga wata, most ka sa agama na da dn a mlike on. Post na ka angkoto a mask sa opar. Oway, miyailay ka on sa Facebook, so mask iyan na opar. Miyadakdakl a pag-share on, miyadakdakl a pag-comment, miyadakdakl a tonaa ini ba pag-like on, la ilaha illallah. Ini-post akn sa Facebook, tig akn a basta man a post a kapamlip, na o ba ka on pag-like, na o ba ka on pag-share ka, pd ka pn a di mamlip, plip ka pn. Kay pure man ari. Pipikilin ka dn a kaplbog na di pagogop ka on pn. Na ogop ka on na miyadosa ka. Allah, na ri, samanan manga oripn o Allah, samanan iya, magaan akn a ayat, ano, apat a oras akn a ptolong ako. Samanan oto, practice iyan ka para magdam iyo. Sabto kagiya, miyakatasbih ka. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Da pn o. Matang o grab iyo. Miyakasidka ka. Alim. Margn on anan a inaloy nga on anan. Kasidka. Ino kano di psopon nga, intiro na ko margn a amal a kasidka. Alim, tig a ino margn. Di margn a amal i kalbatan. Ka ino man da makapsidka ka kalbatan. Siyempre, mana pera kaya na 5,000, na sidka on sa 1,000 na kiyalbatan. Sidka on man kiyalbatan. Sidka on man kiyalbalbatan. Giyoto a. Allah, na ri, samanoto palaya dn daw. Na samanoto, paroman on, miyakabatiya ka sa Qur'an, da. Miyakatasbih ka, da. Miyakasidka ka, da. Palaya dn da. Miyakakan ka, oway. Tlo ka lapad. Amay ka agama na, no. Ogaid na amay ka doniya, na matang wala ka inipong o kiyapakanaw niyan, na taman sa miyakapakatorog, na palaya niyan midadayri, langon a psiway angko doniya. Kori kaya? Na amay ka agama na da dn, zero. Na pakasakit tano pn, alim, tono oto. Sabto kagiya, miyakasabot ka. Simple, giya bo kangirong ka, "La ilaha illallah." Na ba niyo bo tetaroa, na ba anda gdam akn on. Na di maribat so estimate akn on, na ba anda imanto adn a komakadn sii. Na so miyagad on so sabto kagiya, na da dn makasabot. Di ka ba nditero. Mabisto ka. Na ilay niyo, Allah, di masakit. Sgd rka dn so manga gawii ko manga ringkaran o manga gawii na da dn a amal a mapnggalbk ka. So miyagad so salongan a 24 hours na da dn makagiraw a la ilaha illallah. Ka dn pn a Mranaw a pkhatonda banda pito gawii na da dn pkasabot. La ilaha illallah. Aya bo a kapkasabot iyan na igira a miyaoro a kiyatkawan. Tonaa ibarat iyan igira a milinog. Ka di kiyagdaman iyan on, labo igira a mabagr, miyagak siyan so pola o la ilaha illallah, la ilaha illallah, miyapolan tano. Giyoto dn igira a miyaoro. Tonaa ibarat iyan a ikadowa na igira a miyagda sa barko, miyagda miyan a mitaipon a kigaldo. Mitaipon, mabagr a bagr, manga ala, ibtaki, di dn makasabot. Ako korokoro pn iyan kon siya, la ilaha illallah. Ay pmolong sa bagla. La ilaha illallah. Mana makagoro kna. La ilaha illallah. Miyaoro ako. Giya no. Pero ngoro kano na giyangkai a agama na wallah ka opon tano ndarain on na ko ya, o, grabe. Kagrabe tano manga pagari a. Kapitharo akn a di ndowa-dowa na pakaoman so masa a pkhlngaw o malakol maut sa magiyoga sa maganda ka. Na aya pida ka na amay ka da dn a ba ngka loto, da dn a riparado ngka na ba ka pakaakol. Ba ngka kaakoli so Allah. Apiya katanad o Allah na manga taw a kaikaoma o kapatay na miyakol. Ppangangapinan iyan so Allah. Di niyan di tharoon ko Allah, Qur'an a ikonsiyal. Lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Tonaa oto a di tharoon ko Allah, Qur'an a. Kadnan ko, o ba ngka rakn bo pagisgan so omor akn sa miyakaito-ito bo, ka sasadka ako dn, magamal ako. Na aya kiyaismbag o Allah, wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idha jaa ajaluha. Tonaa i maana angkoto a pitharo o Allah a inismbag iyan on? Basta a tig o Allah a maoma so kapatay ngka, miyatay ka. Aya maana oto na da dn a okit o ba ka makaakol. Manga oripn o Allah, prilai ako niyo, paroman angko bo, giyangkaya agama na o ba ka pmbokla. Oto na pitharo akn na o ba ka pkisowasowasa angkoto a manga ta. Makabolog a toro na ko Allah Ta'ala, piyamagatos a alim, kasi ko rka kano na di giyoto bnar. Aya dn a bnar na kailangan na mapmamakin'g so agama. Na siyaparan tano pn o Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Pananggilai niyo ba kano maoma o kapatay skano na di kano manga Muslim. Na giyoto i pnamanamaran tano, balasan tano o Allah sa madakl a mapiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katii a oras tano aya tiyolongan ko na tanto a masimpit, na ndoa tano. Amin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, pangnin ami rka, rilai kami ngka na maapi kami ngka, ya Allah. So manga kadosaan ami, miyambaba, da mbaba a kada a kapagapasan ami a saliyo rka, ya Allah. Ya Allah, pangnin ami rka so di rkami pmakaragn a pamakabagr angka, ya Allah. Ya Allah, pangnin ami rka, ya Allah, giyangkai inisogat ka rkami a awid a akal, paniyakit a pmbtowan sa virus na pangnin ami rka a siyapa kami ngka on, ya Allah. Pangnin ami rka, ya Allah, di dn a imatay magaan na pakipagawaan ka rkami, ya Arhamar Rahimin. Nago pangnin ami rka, ya Allah, giyangkai a babay ami, imanto na sisii ko kobor iyan, pangnin ami rka a tagoy ngka sa sindaw so kobor iyan, ya Allah. Nago pangnin ami rka, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, a liwanagi ngka so kobor iyan. Na baloya ngka so kobor iyan a sorombi o sorga aka, ya Allah. Na pakalidasan ka rkami ko siksa ko kobor. So manga pamilya niyan, manga tonganay niyan a kiyaganatan iyan siran na pangnin ami rka, ya Allah, a siyapa ngka siran, rizkii ngka siran sa tarotop a kasabar. So kinikolambo kiran o boko, rata a ginawa, pangnin ami rka, ya Allah, a sambii ngka kiran sa da a lagid iyan kiran a kapipiya ginawa, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqika Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillah.